Hello, sopi u le naote, dama hinkho naman jing u hinam? Kei jong kadam jingin, tuni hin love story khat ana ngaikhom kit tau hitin. Tuni a love story ingai diu chu ahile, isopi pau S Gogu Gangte in ahin sut, Lungsetna hi hitia hi um ji mong ham kiti, lungset umtah thusim ngainom umtah khat ahi. Tun athusim langa ana lut tau hite. Kachenna kakho hi thinglhang kho lenbeh lou ahi vangin, in lhomcha jong ahi dehpoi. Thinglhang a dinga atam loi khat ahin, in 90 lah kahiuvin kakho u chu anomin mi jong avenom, phaitol langa kona hung kitol jong umdapoi. Kei hi mi genthei kahi jeh in, nu le pa vang kanei in ahinlah vangset umtah in, kagel lou lang tah in, ka insung u ahung boi khatan ahi. Keiho insung mi hi mi tam behlou kahiuvin, mi vaicha ngen chang kahiuvin, kakhosung uva chun kagenthei lheh jing uvin ahi. Kaloi kapai lah a chun kei chu kalep jou jipoi, ipi jeh inem itile, kaloi ho chu anu apa te ho le insung mi ho chu ahou thei uvin, aching thei uvin, sum le pai ima jouse a alhasam pouve. Ahinlah, lelang khat na kavaichat jeh a chun koiman eithet pon, eilungset ding mi Pathen in eipe jin ahi. Kum 22 kalhing tai. Kanu le kapa chu kaneo lai uvin, ahung kikhen lhon tan, naochaga a chun kahung pang tan, neh le chah kihol thu thei panpan kahi. Hiti chun, genthei tah chun kapa toh kanaote mi thum numei khat, Lhingboi le pasal ni, Boithang le Lenboi, neocha cha chutoh kahung khosa pan tauvin, school kai kiti chu kei dinga manglam toh kibang ahitai. Insung mi upa kahi jeh in, lunggel pilhinna lang kahin gel pan tan, kei la school kikai jou talou kahi jeh a chun, kanaote beh school kaina ding tin tohda umlouva chun, mi in mi louva sum lo a chun kahung kivah pan tan. Nikhat na sum kamu khamkham, saving kahin bol pan tan ahile kum khat jouva chun, kasum saving chu phachom khamtah ahin pha tan, hiti chun kei a ding gel talouva chun, kanaote ho school kaina ding ti a chun, hattah a chun pan kahin lan, kanaote mi sona ding a chu kahin ngaito pan tai. Kanaote ni mi ni chu kakhouva chun school kakaisah pan tan, kapa jong chu mi banga thahat le lunggel nei a, aching athem jong ahilou jeh a chun, ama natoh lou jeh a chun ima jong kasei pon, hiti chun ama um um a chun, ama nop nop a chun kaumsah tai. Hitia hinkho kaman lai uva chun kakho uva numei khat amin Neikim kiti khat hin eina vesui in, kaumdan ho kache kavana a kei jong hung inge eina ti jin, ama jong amel ahoi in, ahinlah chapang kahi jeh a chun dongma mitvet a vet ti ho chu kana he naipoi. Kapan kaumchan chan chomcha eiseipeh le, kakihouna lhon kajah a kapan hitin asei e, Boi, nanu hi kalungset lou jeh a kikhen jong kahipouvin, Pathen in leiset chunga mihem apengsol kikhel aumpoi ati bang uvin, alunggel pilhing jou talouvin kanop kadah a kana kikhenpi ahitai ati. Kapa le kanu kiboina thu kanu chanchin vang chu kei jong neocha kahi nalai in, aboncha hoitah kahet lou vang a chun themkhat khat het kana nei nalai e. Hichun keiman jong, He pa, kanu chu hoiya um hitam, ipi chu hijongle, nubei banga naochaga banga kaumsang uva nana umpi nalai ding hichu le em, ipi jeh a chutia chu nana kikhenpi jing ham he pa, tin kadong tai. Hichun kapa in jong, Boi, ken jong hiti lunggel chu kana nei in, ahinla nanu lungthim aboi chu asei ji ding beija boi ahi. Naneo lai hun a chu nanu chun tha nagot jiu ahi. Nikhat nanu kipat til ahin ken jong kahebeh naipon, ahinla hetna khat alunggel aboi tai ti vang themkhat kahen hijongle aboi behseh naipoi. Nikhat aboi kahin hetchet pat ni hin sei inge. Jingkah vaimatah in kathoudoh in, nanu jah a, louva gache vah inge, ana thouvin lang bu ana hon in, kitho phat ahitai katin, louva matah in kache tai. Jingkah pung 5 a kache in hiti chun, louva bol thei thei bejamna ding ho thing kaphut in hiti chun, toh thei thei katong in, Hetman lou kah chun pung 9 lang ahung lhing tan. Ka kihet doh doh a chun ka gil jong akel lheh tan, in lang che dinga chun ka kigon ka che tai. In lang ka che a chun khosung mi ho chu lou lang hin jon mi lampi a ka kitopi pan tan. Nahung pon tho tave eitiuvin, kei jong chu ima hepha louva chun kipa koma chun ka che chen ahile, in ka lhun ding kon a chun nanu nui gin ka ja pan tan. Nanao teni jong hoiya um ahi het ahi tapoi. Gilkel tah a kium a in lhun a bu neh ding ti lunggel nei lai chu nanu nui gin ka jah a chun ka lungsunga imacha um tapoi. In ka lutna chun lupna chunga nanu chu ana touvin, eimu mu a chun hattah chun ahung nui kit in, hiti chun lunghan thei la hitalou tin khosunga upa ahan ho ka kouvin, ilo ding ham ti khol din, mi hol din ka lhaidoh pai tai. Aban jong sautah a um in kanu boi kipatna hichen a chun ngaphat taute. Hiti chun kapa thusei kanu chanchin eihil kipatna chun kapa le kanaote ho lungset ding dan chu kahin geldoh pan tan ahi. Hitia kanaote numei khat le pasal ni chu toh hinkho hahsa tah chun kahung khanglen uvin, kanaote pasal ni jong lentah ahung pha tauvin, numeinu jong chu insunga manthei ahung hipai tan ahi. Phat hung che che in ahile phailanga kapute hon kanaote ho chu kajah a keiman school kaisah tange tin thu ahin pe tauvin, kakipah lheh jengin ken jong kanaote pasal ni Boithang le Lenboi chu kapute koma school kai ding a chun kaseipeh in, amani jong anom lhon in, hiti chun numeinu Lhingboi chu toh kapa toh keiho thum chun kanaote ni chu kaga thahdoh tauve. Kapa jong hat jou talou ahitan, kanaonu jong mi in mi louva in chengdoh ding ahi jeh a chun kei jong gollhang lhingset kahi tah jeh a chun ji nei ding ti lunggel kahin gel pan tan ahi. Kaneo lai a eina vesui le kana kihetpi jep tileng, eina vesui kachena jouse a eijui nom Neikim chu athah a chun kahin kivoppi kit tan, kaneo lai lhun a kivopsa insung hahsatna jeh a mun chom chom a natung a kivahle ji ahi jeh a chun dei banga khosunga kiumkhom theilou, tua thah a kikimuto kit a kikivop kit vang chu jachatna he akhi tah jeh a chun anop louna hahsatna themkhat vang aum tai. Ahinlah Neikim hi mi fel le mi kamtam ahi jeh a chun nopmosahna ding ima aneipoi. Kei joh ajah chu joh in kahung pangin kagel le kathang atomin, pasal tin kalung kahin gelin, pasal lungthim kahin pu pan tan, jachatna ho chu kahin dalha tan ahi. Hiti chun niseh a chun Neikim chu toh kahung kivop pan tauvin, kakho neh le chah holna hi thinglhang bulei bol a melei bol ho tailou thil dang neh le chah holna ding hi akimu jou beh pon, hiti chun kakhosung uva lou ho a lom kakon jiuvin, kei le kaloi dang mi ni toh chun lom kakon khom jiuvin, keini kingaina chu ahung sang cheh cheh tan. Louva keini kabun khom lhun lou jongle kahithei lhun ji tapon, kaloi hovin jong eidai pan tauvin, keini face to face a lungsetna thu kasei khah lhun lou vang a chun guhthima lungthima kilungsetna chu kana kivop khah lhun gel tah jeh chun, mihon, hiche teni hi akingaito hon bouve, o chat chat aum lhon e, ati lou kah uleh itih le akicheng hon dem, dan thinga kicheng leu pha ding hi ati chu, loi le pai ho le khosung mi ho kihouna le thulam leng kija alhangpi chu ahitai. Hiti chun noptah chun lhakhat lang chu lom lhang vaikon a chun kakilom uvin, achaina a chun keini kingaina chu min iti sei jongleu keiman ama koma kalungsetna thu kamcheng khat jong seilouva kaum ding chu phamo kasa lheh tan, hiti chun keini bou vaikon na a lungsetna thu seipehna ding chance kahin hol pan tan. Nilhah khat Neikim te in a chun kaga che in, hung tou vo he u eitin kei jong akoma kaga tou tan. Neikim u te nao te chule asopi ho toh jong kakitoh uvin, amahon jong eingailu uvin, katot khom uvin, kanui khom jiuvin, nomtah chun kaum khom jiuve. Neikim koma jing le kihol louva gache hite, nanom em tin kasei tan ahile aman jong, henge kanom e, nahol louva che ding kanop louva, koi louva kiche ding ham eitin kanuiyin kipah tah chun kaum tan ahile, jing le bu neh jou le hin hopa ing kating, che taite le katin, jan lang pung 10 makhai ahitan, che tange le tin kahung potdoh tai. Ajing a chun kihol louva dinga chun kavaikon doh lhon tan. Louva changmai ho kolbu ho lhun lai, July lha lah ahin, bu a changmai ho kaneh hunin hiti chun kakidai hunin, hiche hi Naneh jou lou popo le kakho uva mi khat min kasei in, nangai ding kati le, haha atin, ama jong ngai ding anop lou man a chun hapan in ahin ne tan ahile kagel long lang tah chun achangmai neh chu ahin ne khel kha tan ahin thal in, ahung oh chol chol in kho helou bang a chun ahung um in, kalungset val in keiman, Neikim jah chun, Neikim boi, kei themmo ahi e, nei ngaidam in, kei tailou koima dang nangai ding kahin deisah poi e boi. Phatan, tukal nadai taponge katin ahile ama jong chu aphalang ana hitan, kathusei chu ana jatan. Aman jong, He u, nang tailou koi dang ngai dinga nei tahsan ham, ati tai. Tuni lungsetna thu sei dinga chance kalahna chu apilhing tan, bailam tah chun lungsetna thu chu kasei jou tai, tin kei jong kakipah lheh jingin ama jong akipah in kaphei chung kakhapsan hitin thu kasei e. Boi, Neikim, kei hi kaneo a pat a mi genthei kahi. Nei hetsa ahin, nei hetsa sa lungset nei chan ahin, katahsan lel poi. Kahin song lheh e. Kalhahsam ni kavaichat nikho a eihethem ding nang bou kanei in, vaichat genthei ho jong hi jachat nan kagel tapoi. Nang masanga kajachat lou le khosung vengsung, loi le pai lah a jachat pumin hinkho mang lou ding kahitai, ajeh chu nangin kavaichat nahetsah sah a lungset nahin chan ahijeh in kati tan ahi. Kajah chun Neikim in, He u, kahin lungset lheh e, kahin ngai lheh e, chapangcha kahi a pat a kahin vet ahitai, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, ken jong ka insung mi le khosung mi ho anga kahin jachatpi poi katin ahile Neikim in jong, ahinlah eini kilungset lheh jongle hen kanu le kapa in eideisah hih leu ti bou kalunggimna pen ahitai ahin ti. Hichun keiman jong Neikim jah chun, Boi, hiche ho chu gel poi hite. Eini ikingai a ikilungset pou le ilampi hun Pathen in eigonpeh nante tin kalhem lungmong in, nilhah lang tah ahung hitah jeh chun louva kakihouna lhun chu hichan a chun kangal lhun tan. Inlang jon dinga chun kakigong lhun in, inlang jon a chun kahung lhun tan ahi. Neikim thusei, He u, eini kilungset lheh jongle hen kanu le kapa in eideisah lou khah diu kakicha e ati chu kalunggel a amang thei tapon, Pathen in alampipi a eigonpeh nante kati chu Pathen kasonlelna jeh ahipon kasei vang a chun, Neikim nu le pa hi khosunga dinga min athoh lel kei u, ken jong kana jah jap jap ji ahijeh a chun lungsung thomhauna lentah kanei in, Neikim nu le pa aphat lou vang in chun Neikim hi mi phatah le ngai umtah khat ahin, khosunga jong nungah veltah le pettontah khat ahin, aphatlouna sei ding imacha koiman amu jou pouvin ahi. Ahinlah anu apa phatlou jeh a chun abang khat in Neikim nu le pa enghouna a chun Neikim chu ana mo bolchah jong aumda kit poi. Tulai khang banga mobile kichoi ahipon, ima jouse a kihetto a kihouto ahahsa lheh jingin ahi. Keiho in le Neikim te in chu kigamlha beh lou ahin, kaphat tamjo kanei che sunsun a chun kagavil jin, hitia phat kanei seh a, amaho in a kei in banga kaga um phat na chun, hoilang lang a kona hung kondoh ham jong kihelou va chun, Neikim nu le pa chu thinglhanga umlou, phaiya um ahiuvin, ka umdan ho chu ana ja tauvin. Gangtah chun thu ahin peuvin, Neikim chu hin solsuh uvin, keiho umna langa din tin thu ahin pe tauvin. Hiche thu ahin sei lai uva, thu ahin thot peh tah uva jong chu, keini chu ka umkhom lhon ahin, mi khat ahungin, Neikim inko ho khat koma hitin ahin sei e, napa te hon jing mama le Neikim hin solsuh uhen lang, hilanga toh ding khat lou theilou khat aumin, phat tep umlouva akhoh dungjuiya um din hin solsuh uvin tin thu ahung sei uvin. Kalungthim a chun imacha dang vang ahitapoi. Kagentheina chunga kagenthei be ding hita hila, kei hi katin, kamaimo in kakun lha tai. Chutia katou lai uva chun Neikim in anu apa te hon eideisah lou lang vang anet nailou ahi. Kei chun vang kana hetai, hiti chu Neikim in imacha ahet nailou jeh a chun kajah chun, He u, lungmong tah in ana umin, amani aboi lhon jeh a eikou u hinte, kei jong kache nom hih beh e. Ahinlah inu ipa in aseisei ingailou le keia dinga vangsetna lhung jing thei ahi e, kache lou thei ding ahipoi, ahin ti tan. Ken jong geldan chombeh khat hitin kahin gel kit in, nu le pa thusei dandan a um ahin, anu apa kom galhung le asei diu chu hetsa ahitai. Chuteng le ima jouse a anu apa thusei nel lou hel a, mi thusei ngai mi ahi jeh a chun, kei a din kinepna um tapoi ti chu kahin kimatdoh tan, ken jong Neikim jah chun, henge chen, che in, ibola kahin kham ding ham, nanu napa thusei banga nom louva kei thusei nangai ding chu thil hithei ahipoi katin ahile, kei kakilhem lungmong tai. Hichun Neikim in jong, he u, nang thusei kangai louna jong ahipoi. Nang thusei kalah ni jong hung um nante, jing le kho hung vah le che ding kahi tah jeh in kahin lha jou pouve. Nomtah a phat chomkhat iman khom sung achom val jing in kei jong kahom tho e. Iphat man dan hi nung teng le nom isahna ding joh hung hitante he u. Gelse hih in lang gacheng kating, kihaimil po hite ong, kei jong nang bei a, nang umlouva hinkho nomtah a gamang dinga neigel ham. Nang lhalel pumpum a che ding kahi jeh in lungmong tah in kilhadoh hitin, damsel a ikimuto kitna dingin Pa henga kitaokop jing hite o, he u, ahin tin. Insung langa agalut jam in ahung potdoh kit in, kei mel a nana mu ding atin, jungbu khot sibi khat eipen, amitlhi athi in, jing le parking chan neihung thah teitei in o eitin. Janlang pung 11 makhai ahi phat na chun ken jong inlang kajon tai. In kalhun na chun Neikim in eidalhah ding chu kagel le kadou jou mongmong tapon. Cheda jingin ti ding chu kalunga aum jing tan ahinla, chelou theilou ding chu la ahitan. Ngai lheh jongleng kei a dinga chun upai um tapoi. Hiti chun jan khovah a chun imomon Neikim gelna a chun kalupna chunga chun kalung kagel in, jingkah khovah lang ding kon a amasa hung khong in hiti chun kahung kingjap in kahung khangdoh tai. Kho hung vah tan, ka in uva kon a chun window a kadahdoh in, Neikim te inlang kaga ven ahile amaho jong chu Neikim chena ding von ho asem tum uvin, parking langa apot u athah khom soso tauvin, hiti chun kei jong ka in uva kon a chun kapotdoh in, Neikim te inlang jona chun kache in kakithopi in, chomkhat jouva chun akigo chai tan, gari chunga atou tan, ken akoma kaven, aman jong eiven, kilhalel tah chun kakive lhon in, kamitlhi uvin eichom uvin, gari driver pan astart in ache tauve. Kalhahlel behseh jeh chun khomol chen kadel in, khomol a kon lampi kimo topna chan gei kagaven ahi. Neikim pul chu kahin dou pan tan, kapa le kanu kanaote thum jong gelpha talouva chun, hiti chun angol banga chun kahung um tan ahi. Hitia lungleng vai tah a kaum, kakhosah chu Neikim nite khat in eina ve jin, eina pohnatpi lheh jin, hiti chun nikhat eikou tai. Neikim ni in hitin asei e, Go, Neikim toh nakingai lhon dan, nakilungset lhon dan hi kahin hetpi in, kahin panpi nom in, ahin ken imacha bol thei kanei hih e. Keiho insung thu le la ken nang sanga kahet joh ding ahin, ahinla thu kahet ho hi kana im im in seidoh louva kana um ahitan. Nang hinkho kaven, ka inko ho thusei kajan, hiti chun ki-im jou talouvin tunia hi kahin seipeh ding nahi. Neikim nu le pa chun Neikim koma hiti hin asei uve, hiche Gogo khu toh nakingai lhon a, nakichen lhon a ipi naneh nadon diu ham? Anu jong mingol, apa toh jong umkhom talouva khu ipi dinga nachuti ngai ham? Nanu le napa seisei a naum ji ahin ven. Nang ding pasal phatah hoitah, nanu le napan khat kana boipiu ahin, ama jong anom tan. Kinoptona kana neipiu ahitai. Mipi japi hetna kichenna kin thenga loupi tah a nakichen lhon ding kangaito lhon ahitai, atipeh lhon e tin eiseipeh tai. Hiche kajah ni a kipat na chun bu jong kaneh nom tapon. Katahsa chu ani ani a chun akikhi cheh cheh tan, katahsa alel jeh a chun la koimachan eidon tapouvin, koima hetpeh louva chun kakap kap tai. Hapta khat jouva chun Neikim chu letter thot ding ti lunggel kanei tan. Hiti hin letter kathot tai, Kim, kei nanga dinga pang jing na u Go hi kapang jou tapoi. Nanu le napa thusei ho chu nani in abonchan eiseipeh in kana ja tai. Ipi lunggel nanei em, kei vang lamlhung jou dingin vang katahsan tapoi, hijeh chun aphat phatna dingin nanu napa sei banga chun hung chon mai tan. Nangin jong neilungset lheh e, kahe nai, ken jong kahin lungset lheh e, iba ilo ding ham? Eini kilungsetna hi lamlhung jou lou ihi mai e tin letter kathot tai. Phat chomkhat jouva chun Neikim in jong reply eihin bol ngalin, alekha chu kasim le hiti hin asei e, He u Go, Kani in aseipeh chu adih e, kache in, kalhun ni a kona chun eini kilungsetna thu chu suhlhap ding, suhkeh ding thu bou eiseipeh uvin, ken kanu kapa jah a hitin kasei e, He nu, leiset a kogou khu midang banga kana kivoppi jong ahipon, kaneo lai uva kona hung kivop pan kahi lhon tan, genthei hahsat katoh ni a jong ama bou eihethem a eipanpi jing ahin, chuti banga chu neiseipeh jing vang chu kagel thei hih beh e, he nu. Leiset a mihem a veikhat bou kihung pengdoh a, itia ithi iman ding jong kihelouva, damsunga dinga ken kalungset pen kangai pen chu neiphatsah jing uleh iti ham tin kaseipeh in, eihethem deh pouve ahin ti tai. Chuni a pat a chun kahung kihembol pan tan, kagenthei kavaichat jeh a Neikimnu le pan eideisah lou vo chu kahin geldoh pan tan, hiti chun phat atamjo Neikim ngaiya imacha jong bol thei louva kaumna chu kahin khel tan. Phat kanei cha sunsun a chun tohthei thamthei toh mun ong kahin hol pan tan, kanaote ni phai a school kai teni Boithang le Lenboi jong alekha simnauva pachanna mi sangin a exam result ahung hoi cheh cheh ti thu kahin he pan tan, kapa jong akipah in, kei jong kakipah in, alangkhat a kanaonu numeinu Boilhing jong in a tohthei thei tong dinga kaumsah u ahi toh kilhon a chun, kol machine a pon khuina ahung kimang pan tan, ama hi lekha kasimsah tapouvin, ahinla talent hoi tahtah anei in, insunga neh le chah kaholpi lou vang a chun, akhamkham a chun ama jal a chun kakitoudel thei uvin ahi. Kum khat jouva chun keiho insung jong kahung khangtou domdom tauvin, kanaote khat Boithang jong sepai Assam Regiment in ahung pang tan, khatpa Boilin ahile lekha hasim a sima khamlen tah neiya officer khat hiding tup in apang tai. Kei chu kahile keiho ucha insunga dinga panna neilou pen kahung hidoh tan, hinla Pathen jal a chun insung hahsatna chu kachang tapouvin, kapa jong nomtah chun akichol tan, alungmong sel tai. Phat hung che che in Boilin jong officer khat ahung hidoh tan, Delhi langa anatohna join din ache tai. Alangkhat a Neikimnu le pan Neikim toh deisah pau chu akou jiuvin, bu aneh khom jiuvin, metui tahtah aneh khom jiuvin, Neikim vang alung among jou dih jipoi ti chu kahe jin, an le tui don talouvin aum jin ahin, anu le apa jana jeh a chun anute sei bangbang a chun aum jin ahi. Nikhat Neikim pan Neikim toh deisah pau koma chun hiti hin ahin sei e, kachanu hi thinglhanga kaumsah louna jeh hi hiti ahi. Thinglhang kakho uva hin pasal khat amin Gogo kiti, mi vaicha khat toh kachanu kin agenthei dinga kaphal lou, ahtui dep a kadep kachanu hitoh ahung kingai lhon in, aumdan lhon kavet le kicheng lhon tei ding ahi kahet phat na kakoudoh ahin, hijeh chun tua hi kanungsol lou ding ahitai, nangin phaten kivet inlang kin jong koima dang kapehdoh lou ding ahitai tin aseipeh in, chuti chun lungdam sel a chun aumkhom uvin, nomtah a chun akhosa lhon e. Phat hung che che in Neikim le deisah pau gollhang pa chu kichenna ding card ahin gong pan tauvin, mi atam thei pen a chun invite abol tauvin, hiche thu ho chu Neikim in jong eiseipeh in, kin jong hiti hin kaseipeh e, Boi Neikim, lhase hih beh in, lungmong tah in um in, kei khankho ding eigelpeh tahih in, Pathen jal in keiho jong kaphanauve tin kalhamon tai. Akichen ding niu ahung nai tan, kei jong invite eihin bol in, che ding lah kajahcha in, chelou ding lah nommo kasa lheh tan, kalunga kagelgel tan, kiche henlang kikimuto le mitlhin eichom in tin, anjo le kichenna kin chu hung melse khante, jachatna kitoh khante tin kagel in, chelou dinga chun kaum tai. Alangkhat a Neikim lunggel ding dan kaga gel in, iti dan a ka u Go hi tunia hi hung lou hidem o tin lhase khante ti jong kagelpeh kit in, ipi chu hile seithei dandan in kisei intin, kachelou chu phajonte tin thu katan kit tai. Akichenna ding nikho ahung lhung tan, aseima bang uvin mipi jong tamtah ache khom uve ti thu kaja kit tan. Kakho nupi khat hin kin kicha in ahungin, hiti hin ahung sei e, Go, iti ham tuni kichenna kin a nahung pon? Neikim chun nahol hol jingin nahin mu jou pon, kei koma jong ahungin, iti dan a ka u Go hung jaolou ham tuni hi, kei jong kipah sel a kichenna nei eihisah ham tin asei in, achaina a hitin asei e, ka u Go toh kakichen lhon lou hi kei dingin imacha kahin man um tapoi keini din. Hijeh chun vang jong vangpha hon pong kate, tuni kei dei jong hilouva kichenna kin kaman u hi kei dingin vangsetna in hung pang mai tante ti chu ahin sei in, Hiche ka thusei hi ka u Gou koma eina seipeh in ati e ahin ti tai. Nupi nun jong, Gou, tuni kichenna chu nidang toh kibang hih beh jing e, mi vang atam in. Koima kipah tah mel poh a nui ding ka hepoi. Program hung mang ho jong akisuboi ngen chang ahi jing uve, ahin ti kit in. Mi sei ka jah ho tamjo chu iti dan a Gogou toh hibang kilungset lhun a, tua hichepa toh kicheng thei u ham. Lamlhung pouvinte ti chu mi seina a mi toh ka kihouna uva ka het tamjo ahi e, ahin tipeh tai. Alangkhat a kei jong natohna ding toh mun ong ka hol in, lekha helou mi kahi jeh a chun ka naote hon ka khamuna ding, ka lomuna ding line chom chom eiholpeh tauvin, chomkhat jouva chun eihin mupeh tauvin, lhalo tam hih jongle keima kitoudelna thei khamkham kahin mudoh tai. Neikim ka geldoh in, o, masanga chun hiti hin ana um leng Neikim toh kicheng tei lhun ding kahi in tin, Neikim ka geldoh in ka ngai mama jing e. Nikhat in a ka um in story ho po ka sim in, ka kijam le ka kho khat ka in uva hung in, keiman jong koi nahi ham tin ka dong tai. Thathang kahi e, thu khat ka sei nom e ahin tin, ken jong ipi thu hitam Thang ka tin ahile hiti hin asei e. Neikim te chanchin thutah nahet lou ham ahin tin, keiman jong ka he hih beh e, ipi thu hitam tin lungdong tah puma chun ka dong tan ahi. Hichun Thathang in jong, tu jingkah chu Neikim le aloipa Neikim nu te koma kholai lenga ache nauva gari a, car a accident ato lhon in Neikim vang ima tipon ahinla, naovop achung gih lai ahi jeh in anao vang ipi ati ding seithei ahi hih lai e. Chule aloipa vang aluchang akitah kha in tuhin khohelouvin hospital alhut uvin, a serious thim lheh jing e ahin tiuvin, doctor ho seidan in alu kisuhkhahna chunga chun sum lakh 3 vel alhom pen a lut dingin asei tauvin, Neikim vang apha nai ahin ti tai. Keiman hiche thu asei pet na ka lunga ka ga geldoh chet khat aum in, kichenna kin aman niuva ka kho nupi khat koma ka u Gou toh ka kichen lou hi kei a dingin imacha aphachom tapoi, tua pa toh ka kichen lhun hi kei dingin vangsetna hung lhung tei hen ati chu ka ga geldoh tan. Neikim chu ka lungset mama jing tan. Neikim inko ho sum le pai ho la alhai lele ho chu ka mu tan. Phailang jong ahol uvin, keiho khol lah jong chu ahung hol pan tauve. Neikim nu le pa jong ahung lhung tauve. Ale hitia sum le pai hol a Neikim nu le pa ahung kipei mai u iti dan ham, Neikim chenna te ho hibanga ho uva, jeep le car ngen cha a khosa hiuva tin mi ka dong lele tan ahile mi khat in hitin eihin seipeh e. Neikim chenna te houna khu dei umlou tah ahi e, khamna thei heroin a kichem ahiuvin, koiman koimachan a-o chat lou u ahi tin aseipeh tai. Neikim nu le pa, Neikim ninu, kei eingailu mama nu koma chun hiti hin asei lhon e, hilai a hin jong sum le pai holna thei thei hol u hitin, eihon ivetkol mai lou u le upai aumpoi. Neikim inaonu jong naovop lai ahin, acha jong mi soh dingin tahsan aumpoi ahung ti lhon e. Chujouva chun Neikim ninu chu ahungin, hiti hin Neikim nu le pan asei lhon in, ka lung ahang behseh in ka Gou te kom tailou sum holna ding ka he hih beh e tin ka dalha tai ahin ti tai. Mi sanga sanga hou ka hilou vang uva chun lakh 1 sedoh ding chu kei dingin imacha ahi tahih in, hiti chun Neikim ninu chu ka kouvin ajah a chun, hiche sum themkhat hi choi inlang, kei hin kithopina thei dang ka nei poi e. Neikim te kichen ni in jong kahung thei pon. Kiphat lam jong aum in, hiche sum hi kipah tah in eina sanpeh uvin tin, eina seipeh in tin Neikim ninu chu ka pe tai. Ka sum peh chu Neikim nu le pa kom alhun in kidang jong asauvin, kisonlelna jong helou khop ma chun kidang bou asauvin, ajeh chu keiho kahung in chendoh nau hi naicha khat ahi jeh a chun amahon imacha ahetbeh nailou jeh u ahi. Ka dinmun ho eihet cheh phat uva chun akiseh uvin ima aphachom tapoi. Alangkhat a Neikim pasalpa kijen lai chu damjou talou ding ti thu ahung um kit tan, ken jong ka gel lou theilou va chun aum tan, ka nahsah lou di chu ka nom thei tapon. Hospital langa dinga chun ka kigong tan, ka che in ahile hospital a chun Neikim le aloipa chu toh mi phabep ana um uvin, chibai ana bol uvin, kiphat lam jong aum lheh jeng in, ka chanchin atamjon ana het tah jeh uva chun jana themkhat vang eina peuvin ahi. Neikim in eimu mu a chun, He u Gou, nahung ham o, kinchat lou beh in nahung jing in ahin tin, kisonglel tah puma chun, hiti hi kana hita e, nei ngaidam in ahin tin, keiman Neikim jah a chun, Boi, ipi kahin ngaidam na ding um ham, ipi suhkhel bolkhel na nei ham, imacha bolkhel na nei poi e. kei joh kakisong lel e. Aphat tah a kahin vil jou lou jeh in, nangin nei ngaidam jon tin kasei kit in. Hitia kihoulim lim lai hun a chun Neikim pasal pa ajipa chu ahung gim tan, ahung kisen in nurse ho le doctor ho kakou uvin, atham uvin, chomkhat ahung pha dan a chun aum kit in, hiti chun Neikim chu toh kakihoulim lhon in ama jong a serious lou vang a chun apao sot thei pon, chomcha cha kakihou jiuvin. Hitia kakihou jing lai uva chun Neikim nu le pa jong ahung lhung uvin, nidang phat dang bang talou va chun eimumu uva chun, Boigo, nang jong nana um ham, nana che ham, kipa um vale eihin tin, kalungthim tah a chun masanga ho kagel doh in, kakipa ding bang a chun kakipah thei tapoi. Neikim nu kakoma ahungin hitin asei e, Go, kachanu hi nang toh chun ana kicheng lhon le chun, hiti lomin lengvai pouvinge, tua jong nang jal a neh le chah damlou ho kivetkolna ding lhasam lou hel a um ahin, nachunga kakipah lheh jinge eihin tin, kalungthim a chun lungset hitia hi um ji ham ti kahin geldoh e. Hichun keiman jong, Henu, Neikim toh kei ina kicheng lhon leng chesanga khoh joh a hi vangsetna kato diu ahi e, ajeh chu nu le pa deisahna louva khosa a anop nop a chon ho chu hin jong ahing sot pon, dam jong dam sot pouve. Nangni deisahna tah a kicheng ahiuvin ipi ati le tua nang toh ana kicheng lhon hile chun nati kit ham? Neikim pasal pan kho he hih jongle alhagaovin hen tin, alhase val inte, hiche ho chu sei ding ahi tapoi. Phat kikhelsa hi inung sei le sei ding atam cheh cheh in, hijeh chun ima sei tahih in katin, kakihouna lhon chu kachaisah tai. Chomkhat jouva chun Neikim in, Henu, ka upa hi hung ve uvin, akama thisan ahung pot in ipi ti hitam, kakicha vale ahin tin. Kinaicha khat a tou kahi vang uva chun amani umkhom ahin, keihon kaha mu pouvin, hiti chun kadel phei uvin ahile, Neikim seima bang a chun Neikim pasal pa chu akama thisan ahung pot in, amit kang ahung kile doh in, minute 2 jouva chun ahinkho akichai tan, ima sei be ding aum tapoi. Pasal kahi vang a chun Neikim khankho ding ho chu kagel le kamitlhin eichup in, kaum sot thei tapon, Neikim koma chun, Boi, kahin ve jou poi, kei nache tange, kei dingin anom thei poi katin, kalhamon toh koma chun kahoupi in, chomkhat jouva chun Neikim chenna te ho jong gari in ahung kitol uvin, ka le mao nan hospital chu alou soh tan, kaum thei tapon. Amaho jong Neikim chenna langa dinga chun akigo uvin, kei jong kaum sot thei lou phat na chun Neikim nu le pa koma jong sei talouva chun kache tai. In kalhung tan, Neikim hinkho man ding dan chu kanung gel pan tan, kaneo lai lhon a kakivopna ho kanung gel in, kakingai lai lhon ho kanung gel in, kalung ase mama jing in, kalungset e tin gakipui jongleng, anu le apan jong ima asei lou diu chu kahe tan, anu le apan kakingai lai lhon a eibolna ho kagel le kathang atom val in, kakipui ding pa chu kagel thei tapoi. Neikim chu aum um in ana um mai tahen, chomkhat katin, kapen a kanu joh gakipui ing kate tin, kanu kom langa dinga chun kache tai. Kanu kom hi masanga chu kana mo ache lou ahi, ipi jeh inem tile kapan kanu adalhah dan ho le akikhenpi jing dan ho thubul akipatna ahoilou jeh a chun, kapute chun eivetda mama jing tauvin, koiman nahung phah thei talou diu ahi tia kamcheng ana lhahkhum sau chu ahitai. Phat hung che chen hile insunga mi upa kihija, kapen a kanu kom phathei lou ding ti jing chu kagel le kalungthim ana lheh jingin, thi ding hijongleng che tange, kache ding mong ahi kati tai. Kanu chenna kapute kho jong chu thinglhang mama ahin, in 20 le in nga ho ahi. Keiho kho toh akigamlat pon, kilometer 4 ho ahin, kagalhung tai. Pangphat umtah chun kanu jong masanga toh bang talouva chun ana phatan. Eina he tapon te katin, ahinla eina he mama jing nalai in, eimumu a chun, Boi, itile neihung vil ding ham tia nahung na ding lam kavet vet jing ahin, tunin nahung lhungin kakipah vale. Nanaote thum hoilai a um hiuva ham, napa damdam nalai hinam Boi? Damsunga kikhen thei ding hipouve Boi. Kei jong eipui jing tan, kahin ngai thei val uve ahin ti tan, kamitlhin eichop jing tai. Hichun keiman jong, Henu, kapa jong adam nalai jin, kanaote thum jong adam nauve, Pathen jalin koima ochatna ding nei tapouve. Kanaote Boithang le Linboi jong lhalo service anei lhon tai. Lhingboi jong lentah aphatai, Henu olmo hih in. Tunia hi nangpuiya kahung ahi e katin, kanu hi kapute umlou kah chun kipuidoh ing kating, kapui jou tengle kakinungsei jou tante tin, kanu chu kahin kipui tan ahi. Hiti chun ka in uva chun kanu le kapa kanao Lhingboi toh ka umkhom tauvin ahi. Ahinlah kanu le kapa chu akinel nai pouvin, aha kihou nai lhon poi. Deibang tah chun anom jou pon ahi. Kanu chu kaven ahile amai amolin, lhasetna neitah banga chun ahung umin ken kanu jah chun, He nu, ipi ti dan a nachuti mai lhai lou beh ham? Kapa in hitia ana seisa ahi e boi. Nanu chu ganung pui in, nanu umlouvin in chen bulhing tah in um jongleu hen, nanu umlouvin kipana abulhing jou poi ati e, atin thanom tah a kahin pui ahi e he nu. Tuni kho a hi masang ho gel talouva kipah tah a ichen khom diu, ihin khom diu, insung nom tah itundoh diu ahi katin. Chuti bangma chun kapa koma kache kit in, He pa, kanu kaga pui dinga chu kanu chu ana nom pon, kisonglel tah a um ahi. Ken kanu koma, He nu, kapa in nanu chu napa in kapui kit tan, nei le lam ima jouse bulhing in nei jongleu hen, nanu aumlou le insung abukim jou poi, kipana ding alhom e, eitin kahin pui ahi e katin, amani lungdamdamna ding le akipana diu, akingailutna diu, akihetthemna diu tin ken idea neitah a chun kalhem lhon tan, hiti chun kathusei ho chu kalolhing tan ahi. Hiti chun kanu le kapa jong ahung kihou thei tauvin, kanao Lhingboi toh kanu chu in koma hon ho a chun milei ho neocha cha abol lhon in kipah tah chun aum lhon tan. Kapa ahile in a toh thei thei atongin nomtah chun akichol tai. Nikhat hitia kaum jing lai uva chun, kakho uva chun gari khat ahung lhailut in, koi hita, tulai tah gari ahung lhailut chu katin, kalung adong thim in, nahsah louva chun insunga kalut kit tai. Kalunga kagel in ahile kei hi jinei thei mongmong kahitai. Kanaote hin kei jinei ding hi einga lel u hinte ti kahin geldoh in, kanu le kanao Lhingboi le kapa chu insunga common room a kakoulut in hiti hin kasei tai. He nu he pa, masang lai a chun jinei ding hi kana nom pon, chomkhat kigolhang nalai henlang, youth khanglai hinkho kalhah lel lheh nalai e tin, jinei ding chu kana nom pon. Chuna kah chun eiho insung genthei jeh chun nungah hel ding jong kajah chan, mi nuisat bep ding kana tin, koiman eidei lou ding chu ivaichat jeh uvin kana kitep in, tun vang kanaote ni Boithang le Lenboi jal in kei jong lhalo themkhat kanei tan, mi bangin ichon thei tauvin, kanu le nangni jong nahat jou tapouvin, kanao Lhingboi jong adam le mi in a kijinei doh vah ding ahitan, hijeh chun kei ji ding hi chabel kidop ma sei ngai jongle isei u ngai ahitai. Ahithei ham le mipi hetna Pathen houdan thenga kichenna thupi tah a iman diu ahi e. Kanaote ni jong ikoudoh diu ahi e, kaneo lai a patna kana kingaipi Neikim vang, ngailhah ing kating, ilheh jongleng ihetsau ahitai, kei a dinga kichaisa ahitai tin, kanu le kapa koma chun kajinei nopna thu chu kaseipeh tai. Neikim toh kana kingai lhon dan ho chu kapan hoitah in eihetpeh in, Boi, boipi da in, anu apa apha pouve tia eina seipeh sah ahitai. Hiche kah lai sei ding tamtah aumin, phat sot lut val ding ahin, hin sei da tange. Kanun vang eihetpeh man poi. Kanu le kapan jong, ahi e Boi, nasei chu adih e, ngaito naote. Hoitah a na um a ahile chabel dopma bol jong ngai ponte. Min nang joh nahin hol ding ahi e, eitipeh un, kaga nuijap in ahi. Hichea chun keiho insung kihouna chu akichai tauvin ahi. Nilhah lang ahung hitan, kholai gakileng hen katin, kaga vahdoh in, hotel ho pouva cha kadon in, kaloi ho toh kahoulim uvin, hitia kaum jing lai uva chun, Neikim te in langa chun, Neikim tobang khat kaga mu jap in ahile kalungthim ahung se tan, ole. Neikim nao, mi soh dinga tahsan umlou kati chu, Neikim joh hi aboi hiti dem katin, kalung ahimo kei tan, koima hetpeh louva chun, keima le keima chu kahung kigel se tan. Kalungthim khat a Neikim in, ipi toh le hoiya kihai ding ham ti kahin geldoh in, kalung ahung mong jep tan, hitia kaum lai uva chun, Neikim ninu chu in a kona luikho a tuithal dinga hung chu kamu tan. Keiho umna hotel kom chu luikho ahin, hilai a chun kingah doh hen lang kidong tem hen tin kana ngah tai. Kakimuto lhon tan, keiman jong, He u, injo tah chun Neikim tobang khat na in uva chun kamu in, ole iti dan ham, kalung himo kei in, nang kana ngah doh ahi e katin ahile, hiti hin ahin sei e, Henge Go, Neikim ahi e, injo lang tah chu Neikim le anu le apa ahung hiuve. Gari khat ahung kithahsah u ahi, ahin ti tai. In a kaum laiya koi gari hija tulai tah a hung kati pen chu ana hidan ahi. Thum dan ho hoitah in kahechen tan. Neikim chenna te jong Mi phalou ahi ma bang uvin Neikim nao jong mi soh talou, Neikim jong achenna um thei talouva, ahin lha phat uva ahin puidoh kit u ahi. Neikim nu le pa hung lhun kipat na chun kei chu eiho pha lheh jing tauvin, keiho kom kiu seh hi talouva chun, khosunga chun kaphat dan u ahin sei vel tauvin, khosunga ahelou um tapon ahi. Lungthim neitah a ibol u ahi lang, kana kihet kit tapouvin, nilhah seh le ka in uva ahung jing tauvin. Hiti chun kanu le kapa koma kaphat dan ho le ima jouse asei jing tauvin ahi. Kanun vang amaho phatlou lam ana hepon, kapa jong lunghang pai jing, lungdam pai jing mi ahi kit in. Koi ahi, hena sasa a jong chu hoitah a ahung tou u le lungthim bei hel jinga kahi e. Kanu le kapa koma chu Naogou hi masanga kachanu toh kingai sasa ahi lhon in, ahinla keiho mitmo jeh in amani kilungsetna chu palkeh sah in kei le apan kana khen lhon in, hiche kakhen lhon hi chung Pathen in jong ama hinte, tuhin Neikim toh kana gop pau chu vangset umtah in gari accident in ana bei tai. Hijeh chun nangho koma ngaidam thumna le kachanu an le tui don talouva aumna hi neisuhlhah peh uvin lang, ahithei le Naogou hi kachanu a dingin gong u hite, tia ana tou u ahi. Kapan asei kitna a, keihon kachapa ji ding midang kagonpeh laitah u ahi e, ipi hile ama toh kihou uvo, atipeh tai. Neikim nu in kajah a, Boigou, phat chesa hoa kathemmona jouseu neingaidam uvin, koima leiset chunga bolkhel neilou aumpoi. Nangho hi mi pha le mi ngaidam thei mi nahiu kaja tauvin. Kachanu Neikim nang ngaiya tuchana ajipa puldou ding lai jong haimil khoma nang joh nahin gelna hi eihet thempeh in lang, kachanu hi lungset tah in nangin kipui kit jing tan, ahin ti tai. Gel khat a kagel le kimusetna langin kagel in, ahinla Neikim lang kagel kit le aji nei lai a jong eihaimil lou, kei jeh a akaka jingna ho kagel kit in, ken jong kahaimil tai kati vangin, ama thakhel a midang kaboipi kahel khah lou ahi jeh chun, anu sei jong chu kapum hot pon, sei ding dang hilouva chun ken, Heno, phat chesa ho chu achesa a ngai ding ahi mai e. Kinungai kit jong chu mi het dingin jong jachat aum e. Kei a dingin jong jachat aum val jing tai, katipeh tai. Neikim nu le pan jong kei koma thu ahin sei ho chu Neikim in ana ja kit tan, anu apa chunga alung ahang tan. Neikim in anu apa jah chun hitin asei e. Kaseisa hilou ham, tua eiphatsah ding chu ipi ati le masanga chu eiphatsah lhon lou ham? Nachanu kahi vanga neibolna lhon hi gamsa kibolna bangbang ahitai e. Henu hepa, chuti lomlom in umpou te, sum ngai, nangailut val jeh uva hichan ito u ahi, nahet lhon hitam? Mi noise pen min imacha a agel lou u insung khat hijongle keiman kadam sunga dinga kiphal tah a kajot ngam le nungting le kei dinga vangphatna hung hijo lou ding ham? Ka u Gou chu masanga chun iman nana gel pouvin, nasei u ngailouvin, palkeh in ka u Gou chu ana jui taleng, neithanom jing diu ahi. Boina sangtah ahung phah ding chu kahen. Nangho thusei kana ngai ahin, tuhin vetem uvin. Nangni deisahna tah, nangni phatsahna tah, kanop kadah in kana jui in ahi. Mi vet din vang ahou uve, jep le kal in anop adah uvin, akitol uvin, hoiya kona hung houdoh ham ti khol masa louvin, ahaosatna ho nana thangse uvin, nana velel uvin, tua hin het u hita hila. Ibola ka u Gou chu naga nungjol kit u ham, najoh u jong chalou ham henu hepa? Mi hi chuti lomlom a ngol bol ding ahipoi e. Ken jong kangai lheh nalai e, hijongle tua kon ipi ding eiti ding hitam, jineisa chaneisa kajahcha vale, tin akap tai. Hiti chun Neikim in anu apa ahouna ho chu kana ja kit tan ahile, ipi hile Neikim kimupi angai e, veikhat beh kimaito in kihoupi kit nge, lungset khaogui jop kit thei lou ding hihen, jop kit thei ding thu hijongle kisei chen hen ti lunggel kahin nei tan, nikhat kaga che tai. Keiman Neikim jah chun phat chesa ho gel louva chun la akium thei pon. Nanu napa nahouna ho jong chu abonchan kahe e. Nanu le napan jong niseh in ahung uvin, kanu kapa koma ahung houlim jiuve. Imcha dang sei ahipouve, eini kingaina hi jop kit ding kigo ahiuvin. Kada pangsan vang ahipoi e, mihem khat kihi a tua service sangtah nei hijongleng, eima kitoudelna thei khamkham lhalo kinei jong kihi ta a, mite eiseina tampi jong hi ji kitup tah, nu le pa kitup sel dan thenga nanei ding thupi tah ana kichen lhun ding ti hi min eiseina le keiho insung kivaihomna thupi pen ahitan, hijeh chun kalungset lou, kangai lou jong ahipoi. Mi het in nang chu ji neisa cha neisa nahitan, kin athah a kichenna, kin thinga kahin pui kit ding chu kei din jachat jong aumin, eisempa Pathen in jong aphal lou ahi. Nanu napa eijolna ho khu kigel le kin jong seiti kahi ji hi e. Ipi hile nanu le napan jong alung ahin hei a ahile Pathen in nanga ding jong pasal phatah ahin gonpeh kit thei ahi e. Olmo hih in, kei vang min eikineppina bangin hung um tang kating, ahin vang mi phung dang nahung channa genthei tah a hinkho nahin man kit ding vang kahin phal poi. Kingailu lheh jongle hen ikikah a einang khat aum tai. Tua gentheina naton ho hi khonunga navangphatna ding hung hijo mai tante. Chikal vang genthei tah in hung um tahih beh in. Nahahsat nagenthei ni ding le nahin geldoh ding le nahin kithopi dingin vang kapang jinge tin mitlhi pum a chun kavailhah tan ahi. Neikim in jong sei ding dang helouva chun kathusei chu dih asan, He u Go, ahi e, nang beh hung vangpha mai tan, kakipah lheh e, vil ding lom talou hijongleng tuni nahunga neihung lhamona neihung vil kakipah lheh jinge, ahinlah He u Go, naji nei ding tengle invite neihin bol in o, ima jouse keiho themmo ahi e. Miho koma nang beh in aphat phat nan eina seipeh mai uvin o. Keiho jeh in jumna le jachatna nathohna ho abonchan neingaidam in o. Keiho jong jing le kache kit diu ahitai, ahin ti chu, vo, kahin geldoh u khat kalungsung tongkha lheh jing khat aumin, kakingailhun laiya He u Go jing le parking chan neihung thah teitei in eiti chu kahin geldoh in sei ding dang hitalouva chun kamitlhi ahung potdoh kigot hilai tah chun Neikim nu le pa ahung lut lhon in ahile kakiphalam lheh jingin, kalungthim khat na chun ima jouse kisei chai hen lang kiche tahen ti lunggel kanei tan. Neikim koma kaseidoh lou vanga chu anu le apa jong chu kangadoh got mongmong ahi. Kin jong hitin kasei tai, He nu, hitia hi thuchen helouva i um um u jong nungting le kidon lou, kinahsah lou hung soh thei ahi jeh in, thuchen hin sei tange tin direct tah chun hitin kasei e, Neikim toh kakilungset kit lhon dinga neihung thepnau le nahung seinau hi kahe nai. Neikim toh a itia jong kilungset jing kahi lhon in, ahinlah kakilungsetna lhon a hin keima hi lungsetna sopi lhing jou louvin kana pang kha tan, midang khat toh nana sopi lhingsah tah jeh uvin hiche kah lah chun phat kanei chasun in kahung kihambol in ipi lang hijongle tua pat a koima kiohchat sah lou ding ti lunggel nei pumin Pathen koma tao puma chun kangeh jingin tuhin insung bulhing tah in kaum tauvin. Kaji ding hi houdan thenga ji nei ding ti hi keiho insung inko in kana seikhom tauvin hijeh chun Neikim kangailou man ahipoi. Keini kah a gap lentah khat aum tah jeh in dan in eiphal talou u ahi. Hijeh chun he nu he pa, nomo satna langin vang ana gel hih beh uvin lang, kithopina thei chanin nahin kithopi nau vinge katin. Hiche kasei lai a chun Neikim kave jin, amitlhi abenga ahung longdoh kamu a chun nomo kasa lheh jing e. Chomkhat jouva chun kanao Lhingboi in eihung kouvin, Neikim nu le pa le Neikim chu mangpha kathot in, kakihounau chu kachaisah lhon in kakikhen tauve. Kanao Lhingboi in eikouna chu ka in uva hi, kaloi ho khat Mimin kiti khat in eina ngal lela, eihung hol ana hi in, ama hi kakho u ho ahi in, mun chom gam chom a phat sot tah um ahin, kachanchin hoitah a ahet lou vangin themkhat khat vang ahe nai. Neikim toh kakingai lai lhon ahe in, Neikim in eiji neisan ho vang ahe naipoi. Kin Min, ipi thu hitam tuni lhah nahung leng in tin kadong tai. Aman eidonbutna a chun, Jounoi kiti kho khat aumin, hiche a chun kapute hon eikou uvin kache hite tia kahung tep ahi e. Chomkhat ga um dingin ahithei le kigong o eitin, hiti chun ajinga Jounoi kho a che dinga chun kakitem lhon tai. Ama jong ache kit tai. Hiti chun kanu le kapan jong hitin eiseipeh tauve, Boi, nache ding ahile keiho phasah jong hintin, nangin jong naji ding nadeitah khat hin kihol in lang, namu a nadei ahile kei le napa le tucha becha ho koukhom u hitin, cha oma ikon diu ahi, eitipeh tauvin. Kin jong, henge he nu he pa, nasei bang uva chun hin hol nange, Pathen henga taonan neihin kop uvin lang tin, jan sot tah jeh chun kalum tauve. Jingkho ahung vah tan kakitho in, kaloipa ahung naipon. Kavon poh ding ho chu kakigot in, kaloipa Mimin chu kangah tan ahi. Kangah jing lai a chun kanu le kapa koma chun, He nu, kanaote ni jong ana koudoh un lang, kei kache a, Kahung vailhun thei le kei jong ama thei pet a kaji neina ding kin igon diu ahin, hijeh chun kanaote ni Boithang le Lenboi jong ana koudoh uvin o katin, kanu kapan jong henge Boi, kana koudoh diu ahi atiuvin, kaloipa jong ahung lhung tan. Kaloipa chu toh kapute kho jon dinga chun kache lhun tai. Keiho kho a kona chun Zounoi chu kilometer 10 ho ahin, keng lama dinga chun sautah ahin, gari alhun lou jeh a chun nikhat lut ding hijongle tin kache che jing lhun tan. Zounoi khomol jong kala kona chun akimu tan. Kemson kiti ngahmun khat hi kalhung lhun tan. Kaloipa koma chun min chomcha khat kichol hite, lel um val jing te katin kakichol lhun tan. Kaloipa koma chun hitin kasei tai, min, keiho insung jong nahetsah ahitan. Kei insunga dinga mi upa kahin, kaji nei phat ahitan, neikim toh kakilungset na lhun lah kamolso jou lhun tapon, hijeh chun kanu le kapa koma kaji ding ihol uva Pathen houdan thenga kakichenna diu iboipi diu ahi katin, hijeh chun tua napute kho Zounoi a hin nungah aum dem, nache kha ta em, nidanga tin kaloipa chu kadong tan ahile aman hiti hin asei e. Kaloipa in jong U Gou eitin, kei sanga neo jo ahi jeh chun lungkham hih beh in, kin la neikim toh kingailhun nalai nahim katin, itia nakikhen lhun hitam? Nakingailhun kahetna chu ba, neikim nu le pan ahin deisah lou diu chu kahet hi chu o. Hou le vai aha khen val uva ahin tin, U Gou lungkham hih in, Pathen in nanga dinga apha jo nahin gonpeh nom jo hinte, tun vang nanaote ni jong service nei lhun ahitan, nang jong nanei ahitah jeh chun nanga dinga lungkhamna ding aum hih beh jinge. Tua kapute kho hi livei kachena ding ahitai. Nungah lam lungkham hih beh jingin, hilai lhanga dinga nungah kitup loi le ahoi tamna a kisei ahi e ahin tin, in jong 40 ho ahin, nom jong anom lheh jing e ahin ti tai. Ahile hitia kakihoulim laitah lhon a chun nungah khat le upa ahan thim khat hi louva che in lang jona ahung ho chu kagalmu lhun tan, kaga vet le a figure jong ahoi lheh jingin, hiche vang Zounoi ho ahile kilhaso got da hen tin kalungthim a chun kagel tan. Kamu masat kahel masat kiti ho dan diuva kaloipa koma chun min, hiche teni khu Zounoi ho ham katin, aman jong hinge U Gou kahe kha e, amin Vahneo ahi e ahin ti tan. Ahung lhung tauvin Vahneovin kaloipa amumu a chun, Henu U Min, nahung hai mo kidangsat a, naloipa hi koi ham ahin tin, kaloipa chun, Gogo, kaloipa ahi e, kapute kho che ding kahi in, che khom hite tia kahin puidoh ahi e ahin ti tan. Chomkhat katou khom uvin U Gou chibai ahin tin, eihin ve in ahoi dan chu neikim jong kahaimil liu jingin, hiti chun chomkhat jouva chun kache kit tauvin, nilhah lang pung 5 in Zounoi chu kalhung tauvin, kaloipa pute in a chun kakinga lhun tai. Kaloipa seima bang a chun kho chu anom lheh jingin, camp chunga chun kaga dahdoh in khosunga chapang kichem ho le luikho a nungah tuithal ho chu kaven, katha anom lheh jing tan, kaloipa koma chun hung umin, lui a che hite, khothim kah in kakisil doh hite katin, Mimin pute ho chu keini lhun jeh a chun vailhunna ding tin ahcha athat un. Mihon a chun akisa boi lheh jing uve. Keini jong lui a kache lhun in ahile, Vahneo in a hung potdoh, luikho a kisil dinga hung potdoh chu kamu tan. Keini umna le Vahneo te in jong chu naicha ana hi in, luikho a kisil dinga chun kakilhon tauve. Vahneovin jong, U Gou, kakho u chu nop nasah hinam eihin tin, ken jong, Vahneovin jong, U Gou, kakho u chu nop nasah hinam eihin tin, ken jong, Henge, anom lheh jinge. Keiho kholang che kit ding thaset um tabouve katin ahile Vahneo chu ahung nui in, kahung kihou pan lhun tan. Keiman jong, Vahneo, nilhah le kahung len diu ahi e, kholai a na in uva katin ahile Vahneovin jong, Henge hung uvo, welcome san hiuve ahin ti tan. Ga kisei mai le tulai gollhang khat le nungah khat kideichat to thim mitna guhthim a kivet ti dan a jong chu kana kivet lhon ahitai. Kisil chai a chun Vahneo chu toh nilhah abon e tui tin kahung kikhen tauve. Nilhah a chun Mimin pute hon ahsa itha peh u chu kipah tah chun kane khom tauve. Vahneo te in a kholai leng ding a chun kakigo tauvin kache lhun tai. Vahneo hoi kasah dan ho le kadei dan jong chu kaloipa koma kasei ahitan. Vahneo te in a chun kalut lhun tai. Hichun Vahneovin jong, He U Min, he U Gou, hung tou uvo tin chasan ho eipeuvin, Vahneo chu kei tobanga masanga kagenthei dan banga chu genthei ana hin, apa le anaote pasal thum toh ana um ahiuve. Keiho insung umdan toh kibanga ana um ahi dan kahin hetdoh a chun kalungset val jingin, koi jachatna sanga chun lungsetna mel a mu a gangchel a kipui a, nomsa tah a umsah ding bou kalungin kagel tan ahi. Anu vang chu vangsetna jeh a ahinkho ana bei dan ahi. Apa jong ahat jou tapon, anaote jong mun chom a um ahin, anaote khat toh apa toh um lai tah u ahi. Anaopa jong alum tan, chapang hinalai ahin, apa jong alum pai tai. Keiho thum bou katou tauvin, kakihoulim lim un kaloipa chu kaga sih jap in, kei hung tou nalai inge, ana che jingin kati tai. Kaloipan jong Vahneo kaloipa toh, hung tou uvo, kei kalel beh jeh in ana che tange atin, Vahneo vin jong, ole, hung tou uvinge, umin ati tan, kaloipa ache tai. Kalhun ni nilhah a kholai lena keini bou katou diu chu, masang lai chu hile kangam lou ding ahi. Achanchin a inchen u le akhosah dan ho chu kahet phat na jachat na hilou banga katoupi ngam jing ahi. Hitichun ka story ho abonchan kaseipeh in, kanu kapa dampet a jinei tei ding katin hat jong ahat jou tapouvin, amanin jong, Boi, nang phatsah penpen nadei khat hin kihol in tia kinem tah a kaloipa kahin jui jing ahin, hijeh chun kahung lona pen hi kaji ding hol toh koma kahung ahin, hijeh a chun kahin lungset ahin eisanpeh le chun tia nakoma kahung tau ahi kati tai. Hichun Vahneo vin jong, He u, kei nangho insunga hung cheng dinga kalhin jou ding hinam? Nangho standard asang thei valin, kei kahile thinglhang khochong lang tah a kichenga imacha jong kihelou, thepna jong kineilou, koima hetkham jong kihelou va ahin ti tai. Hichun keiman jong, Va, hiti chu ahipoi, lungsetna hin hou le vai akhen poi, lungset in chihna thepna in akhen poi, ken kalungset chu itin mol hen lang, vaicha lheh jongle kalungsetna chu imachan eikhen jou poi. Na insung thu ho kana jatan, hou le vai a nakhen ding hileng ibola nakoma lungsetna thu kahin sei ding ham? Ipi hile jan jong sot tah asot tan, hijeh chun jing nilhah lang le hung kit nang kate, nang mama ana kigel in tin, ole ahin tin, kei jong kache tai. In kalhun a chun kaloipa ana imu tan, kalung a chun Vahneo chu amang thei tapon. Kalunggel khat na jing nilhah le kaloipa mi min hi kisol hen lang, nom ham nomlou ham ti gakihet chetsah hen tin ka imu tai. Jingkhu hung vah tan, kaloipa pute hon jania nahung nau lel lheh uvin ate, tuni chu nangnin in ana ngah lhon in lang, eiho louva gache uvinge tin eivailhah uvin ache tauve. Ken kaloipa jah min jan nilhah a Vahneo koma kalungsetna thu kahin seipeh sah ahitan, tuni nilhah le nang nache ding, kei kahung lou ding ahin, chen lang Vahneo koma jan nilhah a kaloipa hung taona le lungsetna thu ahin sei chu nasanpeh thei dem tia nagadoh ding ahi e katin kaloipa koma chun kasei tai. Ama jong niseh louva che ji ahi jeh chun nilhah kangah doh lhon in kaloipa chu Vahneo koma ache tai. Achom langin hin sei jing kate, kaloipa chu ahung kile kit tan, kana ngah doh in ken jong kaloipa chu mailhai tah chun kipa melpu koma chun ahung vahlut tan. U Go, good news kahin poh e ahin tin, ipi ham tin kadong tan ahile, Mimin in jong jan nilhah chu kana sanpeh kigot ahitan, ipi ati dem, eilungset mongmong em ti vetna a ahung kit ding kana ngah ahi e. Jing le eipui ding hijongle kanom e ati e ahin ti tan. Kakipa val jeh chun kei jong chun pui ding ahi jinge kahin ti tan ahile, in lang lhun a kanu kapan eina kipapi ding dan ho kagel le hou dan theng a kichan a nei ding kiti chu kahin geldoh kit in Mimin koma chun min, kanu kapa phatsah jong ahin, ken jong kana tup ahi. Hou dan theng a kichan a thupi tah a man ding ahi. Ngai lheh jongleng pui thei nai ponge katin. Jing nilhah le kei che ing kating, hoitah in seipeh tange kati tai. Ajing nilhah kit a chun kei kache kit tan, aumdan chu Vahneo vin apa koma jong kakingailhunna chu ana seipeh ahitan, kagalut in Vahneo pa chun nilhah dang toh banglouva chun welcome eina bol tan ahile kalungthim khat na chun kipana tah khat kanei in, alang khat na nomsahna jong kanei kit in katoukhom uvin, kahoulim uvin nomtah a chun insung khat banga chun kaumkhom tauve. Keiman Vahneo koma, Vahneo, kakipah lheh jinge, kakholjin na lah lah a tuchung kakipah pen e, nakoma kahung taona neisanpeh jeh in nachunga kalung alhai e, kei jong che kit vah ding kahitah jeh in kahin lhalel lheh jinge, kahin ngai e, kahin lungset e tia kipui jing ding kanom in ahinlah, kana seisa bangbang in kanu kapan hou dan theng a kichan a kin thupi tah a man ding ati lhon in ken jong kana tup ahin, hijeh chun kichen vah ding iti le ka insung mi tucha becha ho kahin sol uva, cha um a ahung vahna diu boipi a inlang kache vah chu hung phajo ding ahi, hijeh chun jing le inlanga kachena dingin neh thei thei nekhom u hitin, nilhah le kimangcha khom u hitin, akit le che ding gotange kahin ti tai. Vahneo vin jong kasei ho chu dih asan, aman asei kit in, U Go, kei jong hou dan theng a kichen ding hi kanu in eina seipeh sah ahitan, hijeh chun Houdan thinga kichenna ding thu nahin sei hi kakipah lheh jinge eitin Kanilhun a chun kipah tah jom le kilhalel tah chun jansot langa chun kakihounau chu kakichaisah tauvin, mangpha kakithot tauvin kahung doh tai. Vahneo koma kathusei ho cheng chu kaloipa koma kasei kit tan, ajing nilhah chun nehthei, mimi kiti ho, nehthei ti ho chu kakihon khom uvin, nomtah chun kaneh khom uvin, kaloipan jong jinga kache ding chu eilhalel in, Vahneo vin jong eilhalel lheh in, mi ngailutna neitah chun kaum khom uvin, Vahneo koma jingle kache ding ahitan, thu kiheto jing u hite o, Vah, katucha kabecha ho agana thei pena kahin sol ding ahi katin, kaloipa ahile chomkhat hung um kigon nalai ahin, keiho kin ding kagelna a kaloipa kaumlhungpi lou joh ahi. Kaloipa koma jong min, phat chomkhat beh naumpi thei nalai ing kating, kilhondoh kit thei le hen kanomin, ahinlah kei kin ding hi nahetsah ahitah jeh in, phat khat le noma ilenkhom kit lhon ding gel komin, jinga kei nache masat ding hi gelkhel hih in o katin, kaloipan jong eihetthempi lheh in, kahoulimnau chu kachai tauvin, keini jong kahung pot lhon tai. Jingkho ahung vah tan, kavon kakigot in, Vahneo le kaloipan khomol chen eihung thah lhon in, kilhalel tah chun khomol a chun kahung kilhadoh tauve. In vaigei tah chun kagalhungin ahile, kanu kapa te hon kate, Boi, iti dan hita, nahung kile vah na e eina tiuvin, keiman he nu, kahung kile vah kit ahi, ajeh um ahi e katile, akicha thim lhon in, ipi tu hitam eitiuvin, keiman he nu, kadeitah khat nungah amin Vahneo kiti khat kahin kimu phat na, agana thei pena kichenna kin iman diu kanop jeh a kahung kile jing ahi e katile, kanu le kapa chu akipah lheh jing lhon in, kanao Lhingboi jong akipah in, insunga mou kati ding bah kangah lel ta e ahin tin, kanun apha e le Boi, tuni lhah le tucha becha ho koukhom u hitin, jing mama le cha oma gache ding ahi jinge ati tauvin, nilhah chun tucha becha ho kakoukhom tauvin, katucha kabecha ho jong atha nom lheh jing uvin, mukal angah lel mama uvin, ajinga cha oma che dinga chun kihoulhahna kanei tauve. Hiche lai chu November 17 lah ahin, kakihounauva chun keiho jong kakino jeh uva chun December lha Christmas masang ngei a kin chu mantei ding ahi dan kasei uvin, hiche kasei bangbang uva dinga chun tucha becha ho le kanu le kapa ho ajinga chun akalsong doh tauve. Agalhung tauvin, kihouna chu boilou hile chun ahin chai tauvin, November 26 a che kit dinga chun akihoulha uvin, hiti chun kei le kanaonu in nga a chun kapang lhon in, nikhat jouva chun vaikon tucha becha ho ahung lhung kit tauvin, imacha boina aumpon, amaho jong akipah lheh jing uve atiuvin, tucha becha ho toh kihoina cha kadon khom uvin, date 26 ni a che dinga chun kakivailhah uvin kakikhen tauve. Kanaote ni Boithang le Lenboi jong hung potdoh dingin thu kape tauvin, amanin jong ka upa jinei ding hi a, kapot louva sum ima jouse ka upan khatcha atodoh lou ding, kei le Lenboi bouvin katodoh lhon ding ahi ati thu ahin sei u, mi kama konin kajauvin, kanaote nin eigelkhoh lhon dan kamu in kakipah lheh jing tai. Amanin jong tukum Christmas masang ding ahile, boi lheh jongleu hen date 15 le kahung potdoh lhon ding ahi, ahin ti lhon e. Hiti chun Vahneo te toh kabecha te kitepna phat, che kit ding phat jong ahung lhing tan, ache kit tauvin, kichenna ding phat ho jong ahin tep tauvin, hichu December 24 Christmas ti koncha ahi. Kichenna ding ahung nai tan, card jong kasem pan tauvin, mi atam thei pen hop ding tin tamtah kagong uvin ahi. Kichenna kin theng kaman diu chu Neikimin jong ana ja tan, anu apa ten jong aja tauvin, kanaote ni jong ahung lhun tai. Neikim te jong card kapeuvin, peh thei chan kape tauve. Phat hung sot val ding ahi jeh in Vahneo kakipui nau ho kahin sei talou ding ahi e. Kichenna kin ahung lhung tan, kakho u chu gari in adim tan. Kichenna kin a hung chu atam mong mong tan, keihon jong atui thei pen, atam thei pen a neh ding tin, bongsa vohsa nga kiti ho ajat jat kabol uvin, hiche ni a chun bong ni le vohcha thum le nga kg 50 kachouvin, mi hon ding jong pangal ho, athem tah ho, mi 30 kakou uvin ahi. Artist jong mi thum kakou uve, Neikim jong ahungin, hiche ni a chun keiho chu houin sunga katou tauvin, Vahneo jong kipah tah chun atouvin, kei jong katouvin ahinlah Neikim anu langa atou chu kamu tan. Amitlhi athih chu kahin mu tan, mi lah ahi jeh chun nopmo kasan, kaha vet tapon, kei jong kalunggel ahung jat chomin, keini hitia hi ana kicheng lhon hileng, iti kipah tadem katin, kei jong chu kamitlhi apot lou vang a chun kamai amol lheh jing e. Ahinlah pasal tah chun kakimu mosah tan ahi. Chomkhat jouva chun Neikim le kanao Lenboi chu anung lang tah chun kihetusa bang a chun atou khom lhon chu kaga mu tan. Kalungthim khat in apha lheh jing e, kanaopa chun ba ana toupi hen katin, kitchen a kin jong akichai vang tai. Neikim le kanaopa atou khom lhon vang a chu koimacha kiheto lhon lou lai ahi. Neikim in jong kei naopa ahi ahepon, kanaopan jong Neikim chu jineisa ahi dan le kei toh kana kingai, kana kikhen lhon dan chu ana he naipon. Neikim jong jineisa ahi vangin mi vet dinga melhoi tah khat ahi jeh chun mihon ave nom un, angai thei nalai uve. Kitchen a kin jong ahung kichai tan, vahneopa le anaote ho chu toh keiho in a nikhat nichong dinga chun kakham tan, amaho jong aum tauve. Alangkhat a kanao Boilen kahoupi tan, Boilen, houin nung langa natoupi chu koi ahi nahet tam katin ahile, aman jong, he o, kahe hih beh e, kavet le amel chu phattoh kai kasah in, hoi jong kasah in kaga touvin, kakihoupi jing ahi e. Nakichen lhonna a chu ahin ve jin, ochat umtah ahilouleh amel chu damel potah a um ji ahi e, he o, ahin ti tan. Keiman, Boilen, Boilen koma, Boilen, mi lungset umtah ahi e, hoitah in seileng nopmo nasah ding atam e, na upan kathilto ho hi hijeh chun kihoupi hih in vang katipon, chingthei in lang, anu apa mitha ve komin nachotna ding ve masa jin tin kadonbut tai. Kanao Boilen chun kathusei chu kidang jong asan. Ahinlah, henge he o, ahin ti e. Boithang vang ima ngaito louva chun pasal lah a neopen ahin, numei nungah kiti ho aha boipi naipon, anatohna a service na mun bouvin aboi ji e. Keini jong kichen jou ni ni lang ache kit tan, vahneopa te le anaote jong ache tauvin, ache talou khat aum e. Neikim vang anite koma aum tan, ache tapoi. Kanao Boilen jong in a ahung kithah kha beh tapon, aumdan chu Neikim koma gache che jing ji dan ahi. Hitia phat akiman khom jing lai a chun kanao Boilen koma, Boilen, Neikim chu nadei tahtah ahile imacha nahin seipeh pong kate, aman jong nahin dei le kakipah cheh e. Ahin, anu apan ipi aseina uvem kati tan, kanao Boilen in, he u, Neikim nute hon eideisah dan u chu kidang tah ahi e. Neikim te in kache tengle achapa bangin eina bol jiuvin, cha ho eidonsah un, neh ding bu le me jong eibolpeh jiuvin, achaina a anu apa toh veikhat kakihounauva chun, Boilen, na u Gou lah Neikim achang jou tapon, nang beh in kichen tom in lang kichenpi tei vo, eitiuve, ahin ti tai. Kalunggel a chun keiman, o, chuti dan hinte na, tun vang ima jouse kahethem tai. Nei le lam a lungsetna in gap jeh uva hi ihiti gam uva hinte, kaga tin. Ipi hile kipa um e Boilen, lungset umtah ahin, eiho insung ngailu a, nang jong nahin lungset a, nangin jong nalungset tahtah, nadei tahtah ahile kichenpi jing tan. Nache kit masangin gakipuidoh in lang, nomtah in ibonchauvin umkhom u hite, nangni jong nache vah kit lhon ding ahitah jeh in katin, achaina a Boilen, nachena langa nakipuipai vang hung ngai ding ahi e katipeh in, aman jong, henge he u, kipui tange, ahin tin. Neikim le keiho kanaote thum toh, kanu kapa toh insunga chun nomtah chun kaumkhom tauvin, sa le nga atui thei thei kanekhom uvin, in a chun kamo um um tauvin, vahneo toh kanao Boilhing jong akivop thei lheh uvin, abol bol u, atoh atham jouseu, atongkhom, athangkhom, athamkhom jiuve. Kanu jong ima tong louva chun aum tan, kapa jong chutima bang chun atou mun u, alupna mun uva vaihom maimai in kaumsah tauvin ahi. Kanaopa Boithang jong Neikim koma agache jin, ache kit kah a puidoh ding angaito in alhai lele jing tan, kin imacha kaneh lou vang a chun Neikim keiho in a ahung lut ding chu kisonlelna le jachatna a dim ana hi dan ahin, hichu kahet phat a chun kei jong nilhah khat kagache in, Neikim, imacha kisonlelna ding nei hih in, kanaopa banga neivetna neimu a, keiho insunga nahung lut ding kisonlel tahih in, ajeh chu nanu napa jong bolkhel akisauvin, ngaidam athum tauvin, hijeh chun kin kana ngaidam ahitai. Kasei banga chu keitoh kicheng kit ding hile hen, keiho insung kihouna Pathen dan thenga kichenna ding chu nang mi phung changsa nahitah hijeh a chu bou kana kichenpi lou nahitai, imachan gel hih in katin kalhem lungmong tai. Alangkhat a Boithang in Neikim jineisa ahi ahin hetdoh kit phat na chun, kaboi khu cheng kit tauvin, vahneovin jong Neikim toh kana kingailhun dan thu ho aja kit tai. Ahinlah Vanneo toh keini kal chu imacha boina ding aum tapoi. Boithang in, He u, iti dan ham o, Neikim ji neisa ahi lam naseidoh hih beh in, seile phale kei jong service nei khat kihi sam a, ji neisa toh kakichen ding chu lungset in ngai lheh jongleng, mi vet ding le kaloi kapai vet dinga kilom ding jong hinam? Alangkhat a henu hepan imacha eiseipeh lou u, eideisah leu vang chu kamah poi, kadei jinge ahin tin, keiman Boithang kanao koma hitin kasei tai. Boithang, mihem hi koima imasang ding kihe masa lou ahi jeh in, apha ding ahoi ding holna jeh a vangsetna kitoh thei ahi e. Neikim ji neisa imacha ding kati poi tin lang, numei khat athengsel khat kipui in lang hile chun hetman louva nachung uva vangsetna hung lhung thei ahi e. Kei na upa sei nangai ding le kichenpi jing in, masanga chun anu apa jong apha pouvin, kei toh kichen lhun ding lai eikhen u ahin, tun vang amaho jong apha tauvin, kei le Neikim jong kakihei lhun naipoi, ama jong eiho insunga ahung chen lutna nopsa tah a um ding hi kadei ahi. Anu apa toh jong kakihou jiuvin, henu hepa, kanaopa um nai tia kana seipeh ji ahi e, henu hepa koma jong kana seisah ahitai katipeh tan ahi. Hichun Boithang in jong, He u, ipi ati le ipi jeh a ji neisa aji toh kikhen lhun ham ahin tin, keiman jong, Boi, masanga chu anu apa phatlou jeh a mihao mi incheng ahol ji uva, mihaosa alam dih louva haosa khat akimaidoh uva, chomkhat bou kicheng man uva vangsetna jeh a ajipa ana thi ahitai. Cha ima jong anei lhun poi e, Boi, lunggim hih in katipeh tai. Hichun Boithang in jong, Ahile he u, kei jong Pathen houdan thenga kichen ding kana tup ahin, houdan thenga kichenpi dingin la akilem kit tapon, ahin kho thusim nasei le la kalungset kit in, kakhen nom pon, kin jong lungset dihtah kana pe tan, ipi hile nangin houdan thenga nanei nan apha e, ka u Boilin jong aum nalai nai, ipi hile keini kichenna lhun ding chu keiman Neikim hin houpi inge ati tan ahi. Neikim kison lel jeh a chun kanu le kapa houpi nomin nikhat kimuto uvin, Neikim in, Boithang, kanao angaidan ho le keiho insunga ahung chen ding jachatna ho agel ho, kison lelna anei ho tampi ahin seidoh in, kanu kapan jong alhem lungmong uvin, Neikim koma hitin aseipeh uve. Phat chesa chu achesa agel diu ahi mai e, mihem aphat louna a kona phat ding golouva um ho bou theida aumin, phat louna a kona phat ding lung hin gel a kisem thah ho kalval a kakipapi ding aumpoi. Hibang a chun nanu napa jong masang hinkho ahin khel pan tauvin, houbung ahin khosah dan ho kana jauvin, hiche a pat a chun nang chu vei ni vei thum ji neisa hijongle chun kangailut, kangaidamsah nahi jinge, kisong lel hih in. Na u Boithang toh nakichen lou leu koi toh nakichen diu ham, keiho jong kana kihoutoh sau ahitai tin aseipeh tauvin ahile akipah lheh jing tan ahi. Boithang jong ache kitna ding anaitah ahi jeh a chun Neikim chu akipui tan, mun dang gampam a jong jampi louva chun Dairing a chun ka in uva chun ahin kipui tan. Itin kideisah in kihoi thei jongleu, tucha becha ho keiho kahiuve ti kiphonna chu alou theilou ahi jeh a chun kaga cheuvin, tucha becha hon tuni lhah kiphonga che vang anom lheh jinge ahin ti sousou tauvin, kakipah soh kei uvin, insung chu Pathen jal a chun anom langlanga ahung umdoh tan ahi. Kabonchauva chun insung kimdel a chun kaumkhom tauvin, kanaote ni jong che kit ding chule Neikim jong akipui pai dinga kana seisa ahitah jeh a chun kipui dinga chun aum tan. Kipui da jing tan gati ding jong kicheng panpan uva adalhah jing ding jong chu kagel le kathoh jou pon, chuteng le keini dinga jong thil nomlou jachatna ti ding ham imacha kigel talou ahivangin anomlou khat aum jeh a chun che dinga chun aum tauve. Hijeh chun ka insung mi ngaisese le ka insa inlhang, kakhomi kaloi kapaite, Vaneote insung mi, Neikimte insung mi ahiuvin abonchauvin kakou khom uvin, tuni kipana ankong jong ahin, kanaote ho che kit ding ahitah jeh a kilhahna le keiho insung maicham semna toh ankong sokhomna inei diu ahi katin ajingin, kipana ankong le kilhahna kin chu bong khat in kasem uvin, kabonchauvin kipah tah kom le kilhalel kom a chun kakikhen tauve. Hitichun kana lungset masat pen Neikim, keima ji dingin chan ta jongleng kapenpi kanaopa Lele toh akichen jeh chun keima ji banga chun kagel thouvin, chule kanao bangin jong kagelin, Masanga kana lhasona ho jong tunin vang kakipah lheh jing tan ahi. Alangkhat a Neikim jong kei toh kichen sanga kanaopa toh akichen chu nom jong asa jon. Thinglhang kho dalhan Delhi langa officer lentah ho umna building keima umna khah louvin aga um tan, nom asa lheh jingin ahi. Hiche ho kagel le kalungset masat pen ahi toh kei sanga nomsa joh a aum chu kakipapi lheh jingin ahi. Kasen jeh uva aboi jong genthei athoh ding kaphal pon. Mun thupi gam thupi hoa puilut chenpi jou hih jongleng, in nomtah kasadoh in Pathen vangbohna laigilga chate kidonin insunga chun natong gimlouva chun kipah tah chun hinkho kamansah jing uvin ahi. Masanga mi musit pen le hot le deimo pen kani vang uva chun tunin vang mi neikham kinei jou hih jongle khosung vengsung chule amun muna agenthei avaicha ho kapanpi jing jeh uvin mi tampi ochat le ngaisang kahung hitauvin. Masanga gentheina cheng ho kagel le tun vang avat aum tapoi tin kagelin ahi. Jildoh nom, hiche thusima kona ijildoh thei u chu ahile, mihem in phat masang hinkho akisei thei poi. Hausatna chu kineppi a ngongvai put le ding ahipoi. Hausatna chun nahinkho ajoh pe thei poi. Mi agenthei avaichat jeh a musitna noise ding ahipoi. Tunia namuda penpa chu jing nikho le nangma panpi phapen a hung pang ding ahi. Thusim akichai tai. Hiche thusim lungset hi hitia um ji ham? Abula kona akichaina chan lunglut tah a ana ngaichai ho jouse chungin kipa thu kahin sei e. Pathen phattheina boh cheh u hen lang. Asim jouse, angai jouse lungsunga kikhelna khat beh aumdoh theina dingin Pathen in phattheina boh jing tauhen.